Angtong, Angtong, Angtong pu. Angtong Ingti Kathar pulo tangte Karbi Anglong adak alangliphan monit atum kachinghondunde, kerapdunde puke baduda avelo. Alangliphan morally support, financially support, alangli so det-un-e det ahut sitame, alangliphan se kechelang atangka pen danglok sitame, rat atum si alangliphan piponlo. Ta pini ilitum patumi hetjong alangli party kimi paklang pen rat atum a-comments alangliphan theklong lake. Alangliphan kechoro inut bak do ma nanglitum langponnon. A-news channel tin along sitame alanglitum patumi labangso party kimi ke-form amahang kepatheklong Angtong Ingti Kathar aphan komane kechoro abang do ma? Choro abang ave. Athema pulo tangte alangli aning kamatha, ahokpet, a-ot adur rat atum alangliphan chinilo. Alangli party dobom ahut ne pen ajoine jongsi kopilo ne ladak regional political party hini kethom dokokji pulo tangte lake neliphan nangpunot pusi pudi alangli abang he. Lake ke laso lapuson ke pacheman longlelo lapen man longlelo pusi alangli pu. Sitame non abang ke alangli methang amatsi chief convener lo, non alanglitum kesengpon APM, Autonomous People Movement pu alanglitum amahang kepathekpon pen mamasi rat atum alangliphan ingthok rilo. Lake ilitum social media hongjai pensi ilitum theklonglo. Non abang ke alangli keklem kedam along badu sitame alangliphan appreciate dun abang avelo, alangliphan morally support alangliphan pidun abang avelo, lapen abang ke alangli keso kesung ahut pusitame monit atum alangliphan tangka maha pen sitame alangliphan se kechelangji aphan sitame ba alangli akenangji ason an sitame rat atum non abang ke pidun abang avedetpo lapen pidun abang avelo lapen pidun nangnelo pusi neli nanglitum aphan labangso social media hongjai pen nanglitum aphan pachini.